Daim video no mas, koj daim video uas kuv teb koj no mas tej zaum kuv yuav muab ua ob tuas coj los tso rau koj mloog na, thiab uas kuv yuav teb koj daim tuas thib ob uas koj tau kawm tuaj rau tus muam ntawd kuj muaj ntau yam uas koj cem tus muam ntawd thiab na. Mas kuv yuav hais li no rau koj na na. Cov neeg vwm ces yog nej na, cov neeg vwm uas cem niam cem txiv, tus twg ua txhaum mas tsis cem tus ntawd xwb lauj, los xov mus cem luag tej poj niam me nyuam, los xov mus cem luag tej kwv luag tej tij, los xov mus cem tej qhev ti nkaus li uas tej uas nom tej tswv na. Ces cov npab cov vwm ces yog nej na. Hais li no, nej mas tsim nyog txaj muag tshaj plaws na. Hais rau nej na, nej ntse ces nej yuav tsum paub hais tias tswv ntuj yog leej twg, dab yog leej twg na. Es cov niag neeg ruam ntawm nej, nej ruam tiag tiag nej thiaj li mus ntseeg ib tug niag dab ntxwg nyoog raug txim, ib niag dab ntxeev siab, ib niag dab uas tswv ntuj tus lub ntuj tawg coj los rau txim rau nej thiaj li mus ntseeg tus niag dab ntxwg nyoog no ntag. Hais rau nej na, kuv yog ib tug tseem tsis tau ntseeg thiab os, tiam sis kuv yog ib tug tib neeg uas kuv tseem nyob nruab nrab na. Kuv yeej paub hais tias kev uas nyob tom dab, tej niag kev cai uas niaj hnub no peb pom na, Hmoob ua Hmoob tso rau hauv YouTube ntau tiag tiag li, muaj ntau yam phem kawg nkaus, qias kawg nkaus, twb tsis zoo li na los. Hmoob tej kev cai puas qhia tau Hmoob kom Hmoob txawj sib hlub sib pab, Hmoob tej kev cai, Hmoob cov niag poj ua tseg yawm ua cia, thiab tej uas niaj hnub no nej ntxiv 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 rau na, cov no puas qhia tau Hmoob kom Hmoob txawj Hmoob ntse, Hmoob txawj sib hlub, Hmoob vam meej, Hmoob muaj txiag nplua nuj, Hmoob ua tau tsheb tau nkoj caij, ua tau nyooj hoom yab, puas qhia tau Hmoob li ntawd na los? Hais li no rau koj na. Yuav rov qab los mloog koj ib qho video ntxiv na. Coj cov ntxhais mus tsis tau rau hauv tsev na. Cov ntxhais ntawd ces zoo ib yam li koj tiag, vwm ib yam li koj tiag. Cov ntxhais ntawd ua poj nrauj los mas niam thiab txiv hais tsis tau, mus nyob toob liab toob ntxuab caum hluas nkauj hluas nraug lawm mus tsheej hnub tsheej hli. Mam li rov los niam thiab txiv qhuab tsis tau hais tsis tau, los lawm los muaj hu plig, rov mus yuav dua rov los dua, muaj hu plig tas rov mus yuav dua rov los dua. Cov li no niam thiab txiv rhuav rhuav li, mus mus tuag los yog mus mus muaj mob mam los ces muab pov nraum zoov tag nraum zoov xwb tiag. Peb twb mloog koj qhov video tag lawm. Qhov video no mas koj hais tias cov niag ntxhais uas tsis tsim txiaj no ces yog zoo li tus muam ntag, zoo li peb tus muam no ntag. Koj puas paub tias peb tus muam no zoo li cas mas? Koj puas paub nws lub neej mas? Ua cas koj thiaj hais lus saib tsis taus nws mas los? Koj tsim txiaj npaum twg mas niag txiv dev, niag dev vwm, ua qhev rau ntxwg nyoog xwb es koj yuav khav tias koj tsim txiaj no los? Hais lus phem lus qias lus vuab tsuab li koj xwb es koj khav tias koj tsim txiaj no los? Koj tus ko koj tab tom dag ne, koj hais cov lus no koj twb qhia rau koj tias koj yog niag neeg xuaj tshaj plaws, niag neeg liam tshaj plaws, niag neeg vuab tsuab tshaj plaws ne. Koj paub tias cov lus no koj dag ne, puas muaj ib tug ntxhais twg es nim muab hu plig tag es rov qab mus dua, hu plig tag rov qab mus dua, hu plig tag rov qab mus dua mas los? Ua cas koj thiaj dag tag npaum li? Es koj sim tshawb saib, koj sim mus nrhiav kom tau cov ntxhais uas mus yuav txiv es niam thiab txiv muab hu plig txog ob peb zaug na los? Koj mus nrhiav kom tau tus ntawd tuaj na. Nrhiav kom tau, koj nrhiav tsis tau mas kuv tsis tso koj tseg li na. Tus niag thaub uas haus kua lwj na, koj niaj hnub haus ntxwg nyoog cov kua lwj es koj npab koj vwm lawm na, es koj thiaj mus hais ib co lus dag li no na. Kuv nrog Hmoob laus nyob laus li no kuv tsis tau pom dua ib tug ntxhais es mus yuav txiv ob peb zaug es lawv niam muab hu plig ob peb zaug es tsis tsim txiaj thaum tuag thiab muab pov nraum zoov no na. Kuv yeej tsis tau pom li na. Twb yuav luag tsis muaj ib tug uas mus yuav txiv ib zaug los es lawv muab hu plig li na. Ua cas koj thiaj dag tag npaum li ntawd na los? Kuv hais rau koj tias koj yog niag neeg lwj neeg liam, koj tsim nyog mus poob rau hauv ntuj taw tam sim no na, koj tsis tsim nyog nyob lub ntiaj teb no lawm na. Niag yawg Hmoob npab, niag yawg Hmoob vwm, niag yawg Hmoob noj kua lwj haus kua lwj ntawd na los? Kuv yuav hais kom pov khawv nkaus rau koj na, rau qhov koj dag dhau lawm na, ntxeev dhau lawm na. Nrhiav kom tau tus neeg uas tus ntxhais uas niam thiab txiv muab hu plig ob peb zaug ntawd tuaj rau peb rau saum no, peb paub peb tau nrog nws tham kiag na. Yog koj nrhiav tsis tau mas koj lub nyuag ntsej muag ntawm ko txij hnub no mus rau yav tod koj cia li ploj kiag mus tsis txhob tawm tuaj li lawm na. Koj tawm tuaj ces koj lub nyuag ntsej muag ntawm ko yuav mag tws, koj lub nyuag ntsej muag ko lawm tawm kom tas mus no na. Kuv tsis tseg koj li na, tus niag txiv dev na, kuv hais li no rau koj na, koj dag li dag xwb na. Txawm yog hais tias tej ntxhais ntawd yuav muab hu plig pes tsawg zaus los yog yus me nyuam ces yuav tau hu li hos. Yog hais tias ho muaj tej tug zoo li ntawd na, tiam sis kuv yeej ntseeg hais tias yuav tsis muaj ib tug zoo li ntawd li na. Hu plig los tsuas kawg ib zaug xwb na. Cas koj thiaj dag tag npaum li ntawd? Niag ntsej muag liam, niag ntsej muag dag, niag ntsej muag noj quav. Niaj hnub mus ntxais Ntxwg Nyoog cov kua quav es qhib qhov ncauj lug ntxais Ntxwg Nyoog cov kua quav xwb thiaj li ib tug npab vwm li ko es qaug kua quav lawm thiaj li hais lus tsis meej tes li na. Kuv yuav ua kom koj pov khawv nkaus na, tsis txuag koj kiag na. Hais li no rau koj xwb. Yuav rov qab los mloog koj ib qho video ntxiv na. Cov niag uas ua lub neej tsis kawg paus tsis kawg ntsis, tus txiv tsis hlub tus txiv, tsis mov tsis tshua, ua lub neej tsis haum xeeb, ntxhais rov qab los ua neej dawb neej huv neej zoo niam thiab txiv, tib ncab los mus ncab, tib nkaus los mus nkaus, ua kav ua num pab niam pab txiv na. Cov ntawd tua lawm luag haj muaj muaj qhov muag, luag haj txawj txawj paub na. Tsis tas nej cov ntawm nej tuaj hais nej tuaj thuam na. Tus ntxhais uas koj hais muab tso saum lub laub na, kuv ntseeg lawm hais tias nws tsis yog ib tug ntxhais uas mloog lus na. Nws yog ib tug ntxhais uas niam thiab txiv hais tsis tau, hais tsis yuav, hais tsis mloog na. Uas lus uas peb mloog tag no na, mas koj hais tias cov ntxhais uas mus yuav txiv lawm es tsis haum xeeb nrog tus txiv, tus txiv tsis hlub, rov qab los mas niam thiab txiv mas yeej pob pob cai kawg li, mas lawv yeej yuav take care tus ntxhais ntawd ntag no yog. Lo lus no koj tab tom dag ne, koj xav tias peb tsis paub no los? Peb yeej nrog Hmoob nyob laus li no, peb yeej paub kawg. Peb tsis tau pom dua ib tug ntxhais na uas hais tias tsis tsim txiaj es nws mus es nws rov qab los es niam thiab txiv, nws muaj mob muaj nkeeg los niam thiab txiv yuav cia mob hauv tsev tuag hauv tsev na. Yeej tsis muaj li na. Txawm yog muaj me nyuam los los yeej cia yug nraum zoov. Txawm yog muaj mob muaj nkeeg hnyav los yeej muab phiaj pov nraum zoov, tuag los yeej coj mus tha nraum zoov xwb. Txawm yuav yog tus ntxhais tsim txiaj ua nom ua tswv, txawm yog yuav yog tus ntxhais kawm ntaub kawm ntawv, txawm yog yuav yog tus ntxhais mloog lus es ua niam txiv qhev los tuag yeej tso nraum zoov li na. Yog hais tias mus yuav txiv los lawm na. Yog li ntawd tej no koj hais tsis yog lawm na. Koj hais koj tab tom yog ib tug neeg dag hais lus tsis tseeb na. Koj tsis paub tias koj tab tom dag no los? Tsis tas li ntawd koj tseem hais tias tus ntxhais uas no tus muam Mim muab tso ntawd mas yog ib niag ntxhais tsis tsim txiaj no na. Ua li puag ta kuv hais, es yog cov tub ces nyiam nyiam ua laib tua neeg laus los ua cas ho tuag tau hauv tsev no? Es cov ntxhais no ces tsis tsim txiaj no ces ho hais tias tuag tsis tau hauv tsev, yog tsim txiaj ces thiaj tuag tau hauv tsev. Vim li cas koj thiaj dag? Yog tib neeg lawm, qhov ib, qhov ob, yog yus me tub me nyuam lawm, yuav tsum tuaj tau hauv tsev li na. Yog li ntawd, qhov uas tus muam tuaj hais ces yog vim li no ntag. Yog tus tib neeg tsim txiaj, yog tus tib neeg uas no nej txib tau ces nej yuav muab nws yuam ua qhev, tab sis tus tib neeg uas nws ho poob tsag lawm no ces nej muab nws thawb rau nraum zoov. Hmoob tej kev cai phem qias ces zoo no tiag. Yuav tsum muaj qhov uas Hmoob yuav tsum coj Hmoob tej kev cai kom zoo mus txog qhov tus phem tus zoo los muaj cai ua neej nyob hos. Tus zoo ntawd los yus yeej muaj cai hlub tus zoo, tus phem thaum nws poob tsag lawm los yus yeej muaj cai pab nws. Hais li no rau nej na, qhov nws mus phem ntawd tsis yog nws yug poob nthav los nws ces yog neeg phem na. Hmoob txoj kev phem kev lim xiam ces zoo li koj hais ko thiab. Vim hais tias tus uas yus tau zog noj, tus es yus txib ncab mus ncab txib nkhaus mus nkhaus no ces yus thiaj nav thwm tus ntawd. Ho tus uas yus txib tsis tau lossis nws poob tsag lawm es nws pab tsis tau nws es nws yuav los rau yus pab no ces tus no ces yus muab thawb mus. Hmoob txoj kev phem zoo li no, Hmoob thiaj tsis vam meej na. Yog li ntawd, qhia rau koj na, qhia txoj kev cai ua neej rau koj kom tag tag rau hnub no na. Yuav thaub npab thaub vwm rau Ntxwg Nyoog cov kua quav na. Qhov no mus peb yuav los mloog koj ib qho lus ntxiv na. Yog koj tsis txaus siab yeej hais tuaj peb mam li tawm tuaj ntxiv. Ho yog koj tias ua cas muaj ib tug zoo li no heev luaj ntshe kuv yuav tsum tso dej ces tso dej mus na. Peb twb mloog tag lawm koj qhov lus no mas koj hais tias koj muab tus muam lawm ces li ntawd koj hais tias yog tus muam txaus siab ces kom tsum xwb yom, yog tias nws tsis txaus siab ces kom nws tawm tuaj, nej mam li tuaj hais ntxiv ntag no na. Es yog hais tias tus muam paub tias muaj ib tug heev heev li koj li mas ntshe tus muam yuav tsis tuaj hais lawm ne, tias kom tus muam cia li tso tseg. Ho yog hais tias tus muam tsis tso tseg ces koj mam li tuaj hais ntxiv. Hais li no rau koj na, tus muam tsis lam nyoo koj yooj yim na, tiam sis nws tsis xav hais nrog ib co niag tib neeg tsis yuav cai. Yog yuav hais nrog cov tib neeg yuav cai, hais txog txoj cai, hais txog kho qhov kom yog qhov tseeb, sib tawm tswv yim los mus pab tsim kho Hmoob mas nws muaj tswv yim kawg. Tiam sis yog yuav los mus hais txog pim txog qau li koj xwb ces tsuas yog tsim kom teeb meem loj xwb na, ces nws thiaj li tsis tuaj hais koj xwb na. Kuv hais li no rau koj na, niag neeg ruam, niag hlwb rwj, niag hlwb uas ntim kua lwj kua kas, Koj lub hlwb ces yog kua lwj kua kas, koj xav tau li cas hauv koj lub hlwb koj thiaj coj tuaj hais li ntawd na. Yog li ntawd kuv los teb li no rau koj ntag os, kuv tsis ntshai koj li na. Dhau qhov ntawd mus peb yuav mloog koj ib qho video ntxiv na. Hmoob Vaj lub npe lub koob, ua nom ua tswv yog Hlob Vaj Pov lawv tsev neeg, pab teb pab chaw pab Hmoob lawv tua lawv na. Koj qhov video uas peb mloog tas no koj los hais li no rau tus muam na, koj hais tias kom tus muam ntawd yuav tsum kiav xeem mus tsis txhob los ua Hmoob Vaj lawm. Koj hais qhov no koj hais ob peb zaug li os. Koj hais tias ib qho koj hais rau tus muam ntawd thiab koj hais rau Vam Txawj lawv, Xaiv Cia Lis lawv tsis muaj lawv tib si na, koj kom sawv daws kav tsij mus kiav xeem, txhob los ua Hmoob Vaj Hmoob Xyooj Hmoob ub Hmoob no lawm no na yom. Ces kuv hais no rau koj na, yog yuav hais tiag ces peb cov noob Hmoob Vaj no peb thiaj tsim nyog hais cov niag neeg lwj neeg liam neeg vuab tsuab ntawm nej ntag na. Peb tsis yog tias ua nom ua tswv es peb yuav cia neeg lwj tsw, neeg txom nyem, neeg ib tug quab yuam ib tug li nej cov ko na no. Peb yog Hmoob Vaj peb thiaj muaj cai hais na os. Peb yog nom yog tswv qhov twg tsis yog peb muaj cai hais na. Peb tsis yog yuav tuag ntsiag to ib yam li nej cov niag viam ko sawv los tiv thaiv dab xwb es tsis tiv thaiv neeg na, tsis ncaj ncees rau neeg na, ho mus tuaj dab tog tiv thaiv dab. Nej cov ko mas tsim nyog sau nra lawm hauv ntuj tawg kom tas lawm, tsis tsim nyog nyob lub ntiaj teb no no ho. Hais li no rau koj na, tus yuav kiav xeem yog koj na, kiav xeem mus ua xeem Ntxwg Nyoog, kiav xeem mus ua xeem dab xwm kab los mas es koj tseem yuav ua xeem Hmoob Xyooj ua dab tsi thiab no los? Hais li no rau koj na. Thiab tus yuav kiav xeem ces yog Nkaj Maim no na, Nkaj Maim mas tsis tsim nyog ua Hmoob Vaj lawm thiab na. Nkaj Maim nej ces cia li mus kiav xeem na, txhob ua Hmoob Vaj tsuas peb cov Hmoob Vaj thiab na. Nej twb paub hais tias peb cov no yog noob nom na, nej tseem yuav tuaj cem peb ua dab tsi na los? Noob nom tsuas yog peb tsis muab nej coj mus kaw ces twb yog zoo lawm na. Xav zoo kawg es peb thiaj tsis coj nej mus kaw na. Hais li ntawd na, kuv yog noob nom ib yam nkaus na, kuv tus muam los yog noob nom tiag, kuv los yog noob nom tiag, yog tub nom tiag, kuv muaj cai hais nej na. Nej hais dhau cai dhau lawm na. Yog li ntawd qhia li no rau nej cov nyuag ntawm ko na, es koj tseem yuav hais tias kom noob nom ces tsis txhob hais dab tsi li no los? Noob nom ces kom kaw qhov ncauj no los? Kuv hais rau koj na, noob nom ces muaj cai hais, muaj cai kho, muaj cai, leej twg tawv ncau ntau ces muaj cai xaj ntes kaw xwb ho. Noob nom yuav ntshai leej twg na? Noob nom, muaj ib co ua nom mas tseem twb tsis ua ncaj li na. Hais no rau koj na, tsis pub leej twg hais li na, txawm yog luag ua ncaj thiab tsis ncaj los tsis pub leej twg hais na, hais ntau ces kaw kiag xwb na yog. Tiam sis peb cov noob nom no, peb tseem hais qhov tseeb xwb, peb tseem hais qhov ncaj xwb, peb tseem tsis tau muab leej twg kaw li os. Hais li no rau koj na, tus nyuag uas neeg npab neeg vwm rau Ntxwg Nyoog, koj tsis paub ces hnub no kuv tuaj qhia cai rau koj tias noob nom yog ua nom yog ua li cas no na. Tsis tas li ntawd, peb yuav mloog koj ib qho video ntxiv na. Yog tim Hmoob niag xwm kab nyob pem, coj tsis tau niag neeg ntawd tua lawv mus hauv, luag khuv xim luag dab luag qhua na, tus niag neeg tod lawv tsis khuv xim lawm na, lawv hais los tsis yuav hais los tsis mloog na. Peb twb mloog koj ib qho video tas lawm, mas qhov no mas koj hais tias tsis yog tim Hmoob twv xwm kab es no thiaj li uas tsis coj tus neeg ntawd mus tso hauv tsev, tab sis vim yog tim tus neeg ntawd tsis tsim txiaj ces Hmoob thiaj hlub Hmoob tus dab tshaj li hlub tus neeg ntawd vim rau qhov nws tsis tsim txiaj. Kuv hais rau koj, txawm yog qhov no ntag, qhov uas tswv ntuj tsis foom koob hmoov rau Hmoob na, vim li no ntag los Hmoob yeej saib Hmoob tej dab no muaj nqis tshaj li. Hmoob cov dab muaj nqis na, Hmoob cov dab ua tau dab tsi rau Hmoob no los kuv xav nug koj na. Dab niaj hnub mus khwv nyiaj koj siv los? Dab niaj hnub nqa dej los ywg koj daim teb los? Luag tej li teb, cov ntseeg Vajtswv cov teb ces qhuav qhawv ho koj daim teb ces dab niaj hnub nqa dej los ywg rau los? Dab mus nrog koj dob nroj los? Dab mus nrog koj cog nplej los? Dab tsim noob nplej rau koj los? Dab nrog koj zov qaib zov npua los? Dab tsim pob kws rau npua noj rau qaib noj kom koj tau tua noj los? Hais no rau koj na, koj hlub koj cov dab, koj cov dab ua tau dab tsi rau koj qhia seb. Dab no tsuas niaj hnub zaum tsaws es ntaim noj ntaim haus xwb na. Es koj puas pom dab ua dab tsi rau koj mas? Kuv tsuas pom hais tias dab no ces mob thaum twg ces mus ua neeb saib ces dab tias tim qhov no, ua qhov no tas lwm hnub tias tim qhov tod tuaj xwb lauj. Dab puas muaj ib qho tias o kuv mam li pab koj dawb dawb na zaum no na, es lwm zaus mas yuav tsiaj na. Koj saib thaum twg ces tsis poob kiag los koj twb poob ib tug qaib na. Yog li ntawd, koj cov dab zoo zoo, koj hlub hlub koj cov dab no, koj cov dab ua tau dab tsi rau koj? Hais rau koj na, phem li koj na, qia neeg ua tsuab npaum koj na, koj cov me nyuam yuav yog cov zoo li ntawd ntag na. Kuv hais li ntawd rau koj na. Qhov no mus yuav rov qab los mloog koj ib qho video na. Tej kuv niam txiv mas tsis muaj ntxhais, ua neeb ua yaig mus nrhiav tshuaj muaj ntxhais, ua cas thaum ntxhais tuaj muab ntxhais pov nraum zoov. Koj txoj me kev pwm, koj txoj me kev npab, txoj me kev quav Vajtswv xwb ne, yuav muaj dab tsi? Peb twb mloog koj ib qho video ntxiv lawm, mas koj qhov video no hais txog qhov hais tias tus muam hais tias ua cas tej cov niam txiv tsis muaj me nyuam twb ho, tsis muaj ntxhais twb ntshaw ntxhais, thiaj li mus yuav niam yau los yug ntxhais na, yog hais tias niam loj tsis muaj ntxhais na. Es yog li ntawd, thaum muaj ntxhais no ces ho muab tej ntxhais pov nraum zoov. Tus muam hais mas nws hais li ntawd ces koj qog nws cov lus tiam sis koj qog tsis tag nws cov lus na. Mas koj hais lo lus hais tias peb nyuag no na lauj yog nej cov nyuag quav Vajtswv, mas qhov ntawm no koj los teb tsis muaj qab hau ne. Koj hais tias qhov lo lus ntawm no mas koj hais tias vim nej tej, koj tej nyuag kev npab kev vwm kev quav Vajtswv xwb no na yom. Qhov no es yog txhais li cas mas? Txhais hais tias koj tswv yim tag lawm, koj tswv yim tw lawm, koj yog tus npab tus vwm, koj tsis muaj tswv yim teb na los, es koj thiaj los mus teb lo niag lus uas tsis muaj qab hau li ntawd rau tus muam na. Yog li ntawd qhia rau koj hais tias koj lub niag hlwb ko mas tseem yog hlwb ruam hlwb me nyuam yaus tshaj plaws na. Koj lub hlwb ko mas tsis yog hlwb puv 100 na. Koj lub hlwb ko tsuas yog lub hlwb ua hauj lwm rau pim thiab qau thiab ua hauj lwm rau ntxwg nyoog xwb, tsis yog lub hlwb ua hauj lwm rau neeg thiab ua hauj lwm rau uas seem ntse thiab seem ncaj ncees na. Qhia li ntawd rau koj na. Tsis tas li ntawd xwb, qhov no mus ces yuav rov qab los mloog koj ib qho lus ntxiv na. Tsim txiaj dab tsi na, ib tug niag poj niam tau yim tau ceg li koj xwb na, es mus ntseeg cov niag Vajtswv tuav, Vajtswv vwm npab, Vajtswv uas paub tshuab, Vajtswv qia neeg, thiaj li tuaj thuam Hmoob kev dab kev qhuas kab li kev cai, mus ntseeg lawm thiaj li tiag rov qab rov taw tuam ntuj tuaj thuam li koj. Koj qhov video no mas koj tau txob thuam cov ntseeg na, koj hais tias cov ntseeg lossis tus muam ntawd mas tau mus ntseeg Vajtswv lawm mas vwm npab, es mus ntseeg niag Vajtswv qia neeg, niag Vajtswv vuab tsuab, es thiaj li rov qab tuaj tawm tsam Hmoob, tuaj txob thuam Hmoob cov kab li kev cai no na. Kuv hais li no rau koj, niag ruam li koj no na, ruam li koj es thiaj tsis paub hais tias qhov twg luag tej qhia, qhov twg luag tej thuam, thiab qhov twg yog luag tej hais cem no na. Ruam li koj no los thiaj tsis paub luag tej cov lus qhia, cov lus uas txob thuam, cov lus cem no ces niag hlwb twj, niag hlwb me nyuam yaus sua ntswg tav toj na koj na. Kuv tsis txuag koj kiag li os. Hais li ntawd rau koj xwb, yuav mloog koj cov video tauj na. Cov niag neeg ntawm nej, cov niag neeg ua kab ua dlau, cov niag neeg uas tom ntej tom qab, ntseeg Vajtswv lawm mas vwm npaum ub vwm npaum no, ntseeg Vajtswv lawm mas ua txuj paub ub paub no, pom ub pom no, pom luag qhov phem, pom luag qhov tsis zoo ntag. Qhov peb mloog koj qhov video no tag lawm na, koj qhov no mas koj cem hais tias cov neeg uas ntseeg Vajtswv lossis kuv tus muam ntawd mas yog cov niag neeg kuag kab kuag hlau. Hais rau koj na, cov kuag kab kuag hlau, lawv tseem yog kuag kab kuag hlau na, ho koj ces yog uas txhuas xwb na koj na, twb tsis yog txhuas thiab, av xwb os, ua tsis tau dab tsi li na. Qhia ntawd rau koj na los. Tsis tas li ntawd koj tias lawv kuag kab kuag hlau thiaj npab vwm thiaj rov qab rov taw tuam ntuj. Tus rov taw tuam ntuj yog koj na, hais li no rau koj na, ua cas koj tsis paub tias yog koj na los? Tus rov taw tuam ntuj uas tsis lees paub hais tias muaj tswv ntuj na. Tswv ntuj niaj hnub tso huab tso cua tso dej tso nag los ywg koj tej qoob loo koj tej teb koj thiaj tau noj na los. Es koj tseem mus hais tias dab yog tus ua rau koj na na. Dab nyob qhov twg dab puas nqa ib taub dej mus ywg koj cov zaub ntawm koj tog vaj tog tsev ywg koj tej teb li mas los? Cov neeg uas ntxwg nyoog kav os, cov neeg uas ua ntxwg nyoog qhev os, ua ntxwg nyoog tus qhev caum kauv rau ntxwg nyoog ces yog li no ntag. Koj muab koj lub qhov ncauj rau ntxwg nyoog siv coj los hais lus phem lus qias tsawm tus ub tus no, hais tej lus kom khib tus ub tus no kom muaj teeb meem na. Koj ces yog nkaus ntxwg nyoog, koj tuaj ces koj tuaj tua tuaj rhuav tuaj ua kom puas tsuaj, koj nrhiav cov lus iab iab siab coj los hais xwb ne, ntxwg nyoog. Koj es koj yuav ua tau quav dab tsi na los? Koj tus kheej ko los tseem yog tswv ntuj tsim, txhua yam koj muaj tseem yog tswv ntuj pub tswv ntuj foom koob hmoov koj thiaj tau xwb na los? Es koj yuav mus saib tsis taus lwm leej lwm tus, koj saib tsis taus tswv ntuj, koj saib tsis taus tus muam no li na los? Ib qho qho mas cem uas niag poj niam tso zis taug ceg, ib qho qho mas cem uas niag poj niam npab vwm rau Vajtswv thiab uas koj yuav tuaj muab nws lawm tawv los yog muab nws yaws tiab. Ntxwg nyoog, tias neeg tiag tiag na koj na los? Koj qias neeg tshaj tej kua lwj uas nyob ntawm tej hu ua kua lwj ces thiaj yuav yam qias neeg tshaj, neeg tsis nyiam hnia tsis nyiam kov xwb hos. Hais ntawd rau koj na, koj lub siab lub qhov ncauj mas qias neeg nkaus ntawd na. Es hais li no rau koj xwb na, ces kuv tseem yuav ua kaw ib co video ntxiv hais txog daim thib ob rau koj na. Cuab koj lub pob ntseg kom zoo zoo. Yog hais tias koj tseem ho tuaj nrhiav teeb meem rau kuv thiab, kom koj paub tias kuv yog noob Hmoob Vaj na, kuv yog noob nom na, kuv yog los yuav tsis txuag koj ib yam li koj uas tsis saib tsis taus kuv tus muam ntawd thiab na. Hais li ntawd rau koj xwb, nyob zoo koj na, mam li ntsib koj rau lwm daim video ntxiv na.